Hi Is! Hi OG Warren! Hi guys! Hi Juno! Hi guys! Welcome! Welcome to my live! Thank you, Mason! Hi SOS! Hi Riap Gang! Hi Joy! Welcome back! Thank you sa pag-heart. Hello, how are you, my dear? I'm so fine. So good, so fine. Hi, Mosey. I'm so good and so fine and yeah. Hi, Ivory. Ikaw ata yung nakamit ng tropa ko dati. Sino? Sino yung tropa mo? Tagasan ka ba? Hi, Prince! Hi, SOS. Ano daw? You are beautiful and attractive, my dear. Thank you, dear. Thank you sa pag-follow. Thank you, guys. Welcome to my live. Hi, Saikal. Saikal. Di ko kayang magsinungaling sa'yo. Di. Okay, Prince. Okay na. Thank you sa pag-follow, guys. Thank you, guys. Hi, love you. Thank you sa pag-heart. Thank you sa pag-heart, guys, ng live ko. Thank you. Thank you, Mago Carp. Thank you. Wait lang. Hi, Pagod. I don't like, I don't like, ano daw. Thank you, Yufa. Thank you, guys. Ang init. Ang init din. Hindi ko naman nakaya. Wait lang. Hi, Raj. Hi, Raj. Welcome to my live. Ay, di nag-follow back to. Atuloy pa follow back. Thank you, Raj. Wait lang. Natatabunan kasi kayo. Hindi ko kayo ma-follow back. Isa-isa. Over kayo sa dami. Hi, Skippy. Thank you, Raj. Thank you. Thank you. Thank you so much. Hi, Skippy. Grabe yung bangus ko. Lumilipad kasi kaya ayoko nag-electric fan. Kaso lang kasi ang init. Feeling ko wag na ako mag-bangs. Feeling ko lang. Wag na ako mag-bangs ba? Mamaya na ako mag-bangs. Mamaya na ako magmamaganda. Thank you! Alagagi, thank you sa pag-like, guys, ng live ko. Enjoy Brothers.
Tangina, mabubulag pa ang babae. Sige, hi, Javi. Try nga natin ano, mag-PK-PK. Hi, David. Hi, G. Hi, Josh. I'm back. Hi, Paul. Thank you guys sa pag-heart. Hi, Jollibee. Thank you. Hi, Prince. Thank you sa pag-heart, guys. Thank you sa pag-like. Hi, Tintin. Thank you sa pag-like, guys, ng live ko. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Hi, Natoy. Hi, Sosimar. Hi, John. Hi, Ferdinand. Hindi ko yun maiintindihan. Maghanap tayong babae. Hi, Ken. You're my very world in a very world. Hi, Ken. Hi, Yuki. Hi, bad boys. Hi, Head. Hi, Eugene. Pag ito lalaki mo naman talagang. Hi! Ayaw niya magsalita. Be, hindi siya nagsasalita. Ayaw niya magsalita. Ba't ayaw nila maglahat? Ba't ayaw nilang magsalita lahat? They like, hi, ganon. Be, ayaw nila. Hi, Onik. Thank you. Hi, Riri. Thank you, guys. Hi, Pak. Pakak.